pia ta hen. Na giate na noset inla, happy anniversary na kici vo. I gen nopte, i sak nopte tam mahmah ahi zongin ah hun paipai ciam maw? Gen samsam cih bel hih thei kei ni, ahi zongin ah a kinawh pen in gen dih hang. Nai khat dong khawng na ngak vo maw? Amen. Halleluiah. Nuam ngaungau ei maw taw. In late zong zak nopsang kei bang ka mittui luangluang e. Pasian phat cih khawng maw, Pasian in amah a phat ding vantung mi hau lua e. En i phat khak takte ei hampha na hi khinkhian. Sang leitung vantung a bawlpa phat kha cih pen ngak hamphat lua hi hang. Tua man phat, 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 phat dih hang. Amen. A phatphatte Topa in hong lamsang ding hi. Khai le, Lai Siangtho ka sim mai-in ah, kum 8 sung tawntung Topa in hong paipih, hong tonpih in ah, hong ompih ngiat in ah, tun ahih leh mun sagih ah mission hong koihsak ta maw? Amen. Ei kiang tawh ci mun giat pha ve maw? Halleluiah. Pawlkhatte in, pawlpi upate zong, kuakua zong, nupite zong nong gen theih zel uh pen bang hiam cih leh, ei kiangah zong i sep ding tam mahmah ci, tua pen ei sep ding ngai ve, gen kul lo, sem pah dih ven maw? En sem pah ziahziah ding, ei kiang sep ding tam ahi ciam maw? En sem ding tua pen gen kul lo, gen kul lo ding, sem ding. Ahi hang ei gen thei lo, ei bat lohte pen i sawl kul e maw? Tua hi ciangin ah Topa in ah khamangthang million 20 hong matsak nadingin ah tun neuno khat tawh hong patpih in ah, ei teng lingleng in ah hih bangin ah Pasian na i sep zawh pen, kei bang tu zing ka ngaihsutte zingsang nai 4 saten lum thei nawn lo, ngaihsunsun ka mittui luangluang ahi ve. Kum 8 sungah hih zah hong seppih mawk pen kipan kei leng bangmah kisem lo ding maw? Topa in a sawl ding mi na om ziau ding e. Ei pa kha lo ding maw? Ka lungdam ngaungau a khitui luang kai ve tu zing maw? Amen. Tua ahih manin ah a masa penpen pawlpi ci-a i din ahih leh mission maw? Mission pen bang hanga pawlpi kiding hiam cih leh, pawlte in ah, nungzuite in ah mission a sep uh takteh pawlpi tawh pan maw? Pawlpi tawh pan, tua hi kei leh a thalak thei lo, a thalak nading om lo. Ahi kei leh bang lo khat ahih leh kimakaih nading a mun om lo. Tua ahih manin pawlpi tawh na pan ahih manin ah pawlpi tawh i pat hi in ah, a masa pen in ah Delhi pawlpite en dih hiang. Sekapu amah pen khamangthang vei in ah 2021 kum ka kimu un ah, amah zong pawlpi kipan ding ngap lo hi. Ahi zongin ah amah pen Kalate lakah nasem ahih manin a lamdang takin Pasian in ah a tonpih khat hi in ah, kei zong hong paipih in ah ka nupa ka va paite Covid laitak hi maw? In ah yatkuat ah bawngek tawmte ci mai ni, bawngek tawmte, lai tawmte, nin tawmte kiang va pai in ah Pasian thu ka va gen uh takteh, tua mun panin Topa in hong hopih in ah, Peter, Jesu in a hopihna, na tuithukna lamah na gunkuang paipih in ah na ngen pah in a ci tawh hong hopih e. Aw, hih mun pen tuithukna hi in ci, ci kai ve. Tua ahih manin ah Sekapu kiang pawlpi kipan dih hiang, tua lo a mission kisem thei lo hi ka cih leh, ut lo, ngap lo. Ahi zongin Topa in na nu sawi in amah zong na kiap in ah kipan in tua khawng a kipatpih pen hiah Papaute, Nunemte hiah om khiukheu maw? Hei, tua bang a hiah foundation a bawl nading uh, biakinn mun ding a kawm nading uh maw, tua kilamna mun, tua teng bangah singlamteh a tawi pen hiah Papau hi ei. Man sungah maw, nidang a i muh ngei. A gen takteh Nunem bangin zumhuai a sa phial lai ve maw? Papau in na zu in a singlamteh na tawi in guahzu daikai nuai ah maw, na kipei kei uh. Tua mana zong hong tung baih dan ahi ve mah maw? Halleluiah. Tua khit ciang hiah Sia Suante, hiah Numante maw, i muh theih dingah amau innkuan teng bang hi in ah, Topa in thupha hong piaksak in ah, tua tengah pen tu laitakin ah Hindi pau tawh maw, Hindi pawlpi mi pen 103 pha maw, mimal. Tuiphumsa pen 50 pha hi ve. Milim bia pan maw, dawi bia pan a kikhel a tuiphumsa pen 50 pha hi ei. Topa kiangah lungdamna khut beng ziahziah ni ei. Tua tengah zong, tua mun panin zong Pasian nasem pastor khat om in ah, tua pen kua hiam cih leh Pastor Deepak Singh kici a, Mungnote thei ni, Singh mah kici a, Singh kici maw? Ken a Manglai a na simsim na Singh na cici. Singh kici maw? Ok. Pastor Deepak Singh ci-in ah, hih pen hi lo maw? Hih pen North Delhi ei, tua hih tengah, tua hong lah teng pen i minister teng hi ei. Minister teng lian ahi ve. Delhi ah maw? Delhi No. 1 ci maw? A khatna pen ah maw, hih pen Delhi No. 1 a khatna pen ah minister. Ei hang hua a nung lamah vom chiucheu pen Myanmar tawh. He, hua pen hong lak inla, dena nong lah pen. Tua pen ahih leh, amah pen ahih leh, Samuel Singh ci a. Samuel Singh hi-in ah, Delhi khuanawl ah maw, pawlpi kipatna. Aman pen mun le mual na nei khin, inn na nei khin, a inn a kipan pah. In ah Delhi tua a masa pente in ah nei nai lo in ah, a lei dinga i zonsak takteh half million bek man. Tua hi ve, million nang piang mengmeng un i cih. Teng nga bek man. Halleluiah. A sum om lo hang tawm mahmah hi mawk ahi ve. Tua dingin Topa'n zang ta hen. Amen. Nakpi cite tu mahmah in Topa'n pia ta hen. Dinga khut benga awng liangte tu mahmah in a ciahpih ta hen. Halleluiah. Hei, hih pen a nihna hi-in ah, hih tengah pen pawlpi mi na tam man peuhmah uh maw? In ah bangzah pha hiam cih leh, Hindi bekbek hi-in ah ei mi om lo. Dena pen ah, No. 1 pen ah maw, a masa pen ah, Sia Kap Uh omna pen ah, ei mi pen 110 pha e. A vekpi uh a kigawm pen ei sang tamzaw mau. Hua teng ah maw? Ei sang tamzaw. Hi-in tua takteh hih No. nihna mah tawh, North Delhi ah om pen in ah, pawlpi mi 42 om in ah, tuiphumsa sagih om maw? Naupang tam mahmah dan hi amau kiang maw? Ei dan a. Nunungah Mangkangte thum hong pai in ah, siate, pastorte thum hong pai in, naupang tamsa lua cia cih nading thei lo, kikum kei uh e. No, hih tengah mi bangzah pha na uh hiam, ulian bangzah pha na uh hiam ci. Ulian tua zah ka cih leh, naupang tua zah dingin tam lua ci kei. Ko a muai thoh lam a khauh pai hi ung. Halleluiah. Ko khat bek cih bang hi lo, ko tampipi a neite hi ung kici kei a mai ve. Amen. Tamsa lua cia Lai Siangtho khong na lei zawh kei uh leh ko hong pia nung ci zezen maw? A kigen man lo nungah Lai Siangtho i leisak bang amau kia gen le amau puak ding ahi ve. Khang Sunday school te maw? Hi-in ah, tua mah bang amau zong, naupang tam mahmah ci. Naupang bekbek hi tua kei amau maw? Hi-in ah, hih pen pastor hi-in maw? A zi in nusia khin maw? Single kik hi. Tua takteh Nepal. Nepal ah a masa pen om in ah, hih Pastor Gurung kici, en bel Gurung ci maw, amau Gurung ci mah hi ve aw sapte maw? Pastor Gurung kici-in ah, GURUNG maw? Hi-in ah, Pastor Gurung, Andra Maya Gurung hi maw? Hi-in ci-in amah pen i pastor hi-in ah, pawlpi mi pen tu laitak nambat khatna No. 1 ah 63 pha ta uh maw? Tui kiphum pen 46 pha ta hi ve. 46, bang hanga Mante kipost ngam lo hiam cih leh hih India le Nepal pen Man kipost ngam lo maw? Kei zong ka pai lai ka tuiphumte ei vaiba bek a koih in ah, a pualam kitun ngam lo e, bang lo khat hi khat le maw? Tua lo zong kiman ahi ciam maw, vanleng kuan a kei bang. Sun khat zan khat a hong mat uh ahi ve. Deport center ah a om kai ve. Tua bang ka muh ciang signboard deporting center ci ngiat. Gam a gam a kipuak kik dingte tua bang, tua i kumpipa a gengente ka na tuak khin kai ve India maw? Hih lamah puak kik uh e mah maw? Hi-in ah, tu laitak pen Nepal No. 1 a masa pen ah pawlpi mi 63 pha ta in ah, tuiphumsa pen 46 pha ta hi. Amen. Tuate Nepal No. nihna maw? A nihna pen, hei, tengah pastor nu pen dena nu tawh kizai hi-in maw? Hih lamah a teek zaw nu ci mai ni maw? Khangam zaw nu pen hi-in ah, tua tengah pawlpi mi pen 68 pha. Nungah biakinn i lamsak ven maw? A gei-ate na lut ngeingai na, pawlpi mi na lut ngeingai. Sia ka letkhan lai diam biakinn a ta lo ci. Na letkhan in a tat kei leh khen nih khen thum in ah na kikhoppih lel in a ci mai kai ve, biakinn la kilamsak zo nawn lo dei ci maw? Halleluiah. Nungah mission ten ah biakinn lam nading puak uh in ah, tua a lamna pen huaino a kilak thei dia, tua gua tawh lam pen uh. Tai inn hoih mahmah kawmkal ah gua tawh lam hi ve. A khauh pai dan maw? Hih pen hi lo pen Yangon biakinn hi ei, den ciang lak ni ei. Den ah, hei, en ve gua tawh lam hi ven. Mission ten ah dollar 2000 na lam theih dandan na lam vo ci-a kikhak hi-in ah, amau zong gua tawh lam pah lian ahi ve, kilam thei bangbang maw? In nasia taka lam in ah en leu cin, Milat mi khawng bel maih uh maw? Zusa a pai loh na dia. Hih kim tengah pen mah khuapi mah hi-in maw? Hih kimte ta inn hoih nono om. Bang hanga Topan hih bang khong tawh kipansak hi tam maw ci. A zum hoih tawh zong kibang e maw. A yang amau zum lo, ei zong zum lo i cia kingai le lai ve. Mi nong zumpih hang maw, ei zum kei poh leng tuai ziau. I maihumte ta poh leng man hi le lai ve. Amen. Kalagam khong pai leute meileng lampi ah dai leng uh, dai, a dan la om lo meileng bu ta pa en leng. A nawl ah. A mai uh hum ziau le le amau. Amau kuamah mu lo cia zum lo hi le lai ve. Tua gama nasemte cia i zong zum kul se lo. Ahi bangbang tawh sem ding. Amen. Amen. Nakpi cite Topa na zum loh nang pe ta hen. Zum theih loh nang pe ngiat ta hen. I zum teng mahmah inah. Dena i chairman te i ta leh, a kuakua i ta leh, thugen khempeuh nervous mang nai ve vua. Hi mah lo hi mah tawh. A ding khempeuh nervous i omna dan ding kithei lo bang ci peuh mai dei lawmte. Tuni bang tuak ui dei a cici ka ke en ngen en ke. Pau ding tawh pau lo ding tawh kilehbulh mang e maw. Ahi zongin ah zum thei kei poh leng Topa nasepna lianpi kisem thei. Amen. Hinah hih tengah i pastor nu pen a min pen Limbu hi zezen ahi ve. Khiukheu zezen a pastor Limbu. Limbu maw. Hin cin tua tengah amau zong khanglo mahmah, ei sang khanglo zaw khat vei ciah video hong khak ning aw, Viber ah, a online mah koih ngam khangin maw. Nasia lua. Vui khua ke, biakinn kimkot a tai uh. Hih biakinn a lam pen uh maw. Kimkot a tai, vui khua ke. A gei a ten min nen ngeingai e. Awl maw dek keu i lawmten. Tua ahih manin Topa nasepna lianpi Nepal ah mu ding hi hang a. Amen. Khamangthang tampi man ding hi hang. Naypyidaw. Naypyidaw ah Siamah Hau Vungte nupa maw. Naypyidaw ah Siamah Hau Vungte nupa hi inah pawlpi mi 69 na phamawh kai ve. Nungah, halleluiah. Nungah hihte pen milim bia pan a kiman ahi aw. Pawlpi mi 69 na pha inah en kithei man lo. Biakinn a ta lo hi, hong kawmsak un cicin. A tua dan i lungsim a om thei lo e. Tun biakinn i kawmsak a lianzaw ah dim uh e maw. Amau bang inn lam bangin aw Christmas dan aw hih lengleng uh nuam, noptok peuhmah e. Amau teng mah nopsa mahmah. Inah tua tengah tui kiphumsa pen bangzah pha hiam cihleh 39 pha ta ci maw. Amen. Halleluiah. Topa inah biakinn lam zawh nading thupha hong piaksak ngiat ta hen. Biakinn lam ding hi hang, tua tengah kitangsam sum le pai no teng Topa in hong zang ding hi. Yangon Sia Hau Thangte nupa. Hih Yangon ah pen pawlpi mi 46 pha inah tui kiphumsa pen 27 pha inah, ahi zongin biakinn hong nei uh e ve maw, a hoih mahmah. Amen. Hih pen kupai biakinn, a huang zong kupai ta e. Halleluiah. Suaipi ta maw. Hoih mahmah, biakinn hoih mahmah khat hong lam. Inah tun zong a dai ding khawng kitangsam lai mi khawng kan thei takteh cinah upate, mission makaite kia gen maw. Tua ahih maninah tua ding zong thu ngetsak ni. Hih Yangon ah zong lamdang tang Topan na lamdang sema hong khan ziahziah nading uh, khamangthang kimat ziahziah nading maw. Tua takteh Malaysia. Malaysia te zong Sia Khai Note nupa hi inah a khualak vak kawm uh a, amau zong Kero pai kawm a maw. Pawlpi mi khawng na pawi ve a inah. A painate uh pawlpi mi ut ai ciah na pahpah uh dan ahi ve. Tu 79 pha uh maw. Tui kiphumsa 37 pha ung ci maw, nek khawm ne thei. Tua ahih manin Malaysia zong a lamdang khanlawhna piang a, thu um nai lo i mipih Zomite zong a mat ngiat nading uh maw. Tua leh biakinn tung zo lote tun zawh ngiat nading Topa Kha Siangtho sathau nilh a hong zatsak ngiat nading thu ngetsak ni la. Bhutan le South China pen ahih leh kikansak inah South China pen lut baih tuak zaw. Bhutan pen amah kumpi king e. Kumpi tawh ki-uk ai ciah hih president te lo mau. Kumpi ngiat a nei ve king. Tua hi ciah lut hak peuhmah inah tua pen koici lut ding cinah Nepal lamten a na kankan laitak uh hi. Kilut thei ding hi sia aw cinah hong gen uh ahih maninah lungdam hang. Tua ding thu ngen ding hang a, India mun sagih ah mission koih ding hang a, Nepal ah mun sagih koih ding, Bhutan ah mun khat, South China ah mun sagih, Kawlgam ah mun sagih, Malaysia ah mun sagih, USA gam ah mun sagih ah koih ding hang. Amen. Bang hang hiam cihleh Mate a lian 28na sungah Jesu inah nungzuite kiangah, kei tungah aana kici khempeuh vantung hitaleh leitung hitaleh kipia khin hi. Note pai unla mi khempeuh ka nungzui suaksak un ci. Thu um milmial ci lo hi. Nungzui cih pen i up kei leh kizui ngam lo hi. I muan kei leh kizui ngam lo hi. Tua ahih manin a zui ngam ding mite Na zong unla na piangsak un. Topa in piangsak lo dih hi, nang le kei piangsak dih a thu hong pia hi. Amen. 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 Nakpi a cite Topa in zang ta hen. Na ihmut uh suak maw, na gil uh kial maw, thei kha ngei hi duaiduai ei. Amen. Nakpi a cite Topa in thupha hong pia ta hen. Nakci mahmah khun lamte Topa in zang ta hen. Halleluiah. Hih giapgiap dih ve ua nuam kei ve aw. Khai leh lungdam hang ei. Tunin kong teel Lai Siangtho ahih leh Kolose a lian 1 a neu 18. Kolose a lian 1 a neu 18. Na khempeuh amah a lian pen ahih theih nadingin Jesu a gen hi. Amah pen pawlpi ahi, ama pumpi lutang hi a, pawlpi nuntakna a kipatna hi a, sihna panin a kithokiksak tapa cil ahi hi. Khatvei hong sim lai ning ei. Na khempeuh amah a lian pen ahih theih nadingin, Jesu a lian pen ahih theih nadingin, amah pen pawlpi ahi, ama pumpi lutang hi a, pawlpi nuntakna a kipatna hi a, sihna panin a kithokiksak tapa cil ahi hi. I sim kammal i tan ciat in Topan thupha hong pia ta hen. Jesu pen pawlpi i lutang ci hi. Hih thu kong gen ma-in ah pawlpi thu tawmkhat hong gen nuam ing. Pawlpi i cih pen bang tawh kibang hiam cih leh, nasem khawm, nasem khawm, Mangpau suak dektak e, khawm bang ci, nasem khawm, nasem khawm team khat tawh kibang hi. Hosea pawlpi cih pen Pasian na a sem khawm team khat hi ve. Bawhlung bang a leh a kisui ding mah leh team khat ahi ve. Tua team khat pen bang ci, a kilungtuah kul hi. Amen. Tua team khat pen a dang team tawh kipawl a bawhlung a suih leh cikmah hun in ama team in zo ngei lo ding hi. Pawlpi mite na ngai un. Pawlpi dang tawh team bawl a Pasian na i sep leh i tun nading zah kitung lo ding cih tua theikhol un. Topan team khat ang koih hi. Topan group khat ang koih na, hih Pasian nasepna team pen a thupit dan pen na khua kipawlna sang thupi zaw hi. Na beh kipawlna sang thupi zaw hi. Hih na team nusia lianga na khua kipawlna, na beh kipawlna na pai leh na team thupi sa lo na hih manin Topa muhna ah thupi lo hi pah hi. Za kim hang maw? Za hang maw? Hih pen vantung le leitung thu a gen ka hi. Van le lei a bawlpa i nasemte hi ve. Team khat i hih manin nang thupi sak tuamtuam sangin hih pen na nuntak sung, Hosea pawlpi ah na om lai sung, pawl dangah na tai le bel kigen thei lo. Hih pawlpi ah na om lai sung hih tawh na na sep kul hi. Thu na nget le zong hihte tawh na thu na nget kul a, la na sak le zong hihte tawh na sak kul hi. Haksa na tuah le zong hihte tawh na tuah kul a, a nop na tuah le zong hihte tawh na tuah kul hi. Tua pen team khat hi. Halleluiah. Zomite in tua team kithei lo. Kipheng pai mang. Siate thugen zong za nuam lo, mi thugen ngai mawk ahi. A tua veve pawl dang a tai dih lele. I zang nop pawlpi ah. Amen. Phunphun kei mawk la tai lo. A hua lamah pawlpite zong phunphun kei la tai lo. A bang, pawlpi nasep zekaisak hi zaw hi ve amau pen. Topan telsak ta hen. Kitel lo ahih manin ang siang gen ing. Amen. Nang thupi na sak kei le kuaman thupi sa lo ding. Na innkuan sung thupi na sak kei le kuaman ngawlmawh lo ding hi. Nangman na van kul ahi ve. Tua ahih man tunin a tel tek ding Kha Siangtho in lawng ngiat ta hen. Tua ciang ci ni, khauh lo kha le hoih ken cin. Amen. Halleluiah. Pawlpi lutang pen kua hi? Jesu Khazih hi. Ei pen a bang? Ei pen ama pumpite hi ve. Kha le Lai Siangtho sim ni ei. Korin masa a lian 12, a neu 12 pan sim ni. Korin masa a lian 12, a neu 12. Pumpi pen khat bek hi napi-in na a tuamtuam a nei hi. Khut le khe nei cihna maw? Mit, nak, ha, kam, bil. Pumpi in na a tuamtuam tampi a neih hangin pumpi khat bek mah ahih veve mah bangin Khazih zong pumpi na a tuamtuam a nei pumpi khat ahi hi. Ei teng pen Khazih pumpi hi hang a ci ve hi in Paul in Korintu pawlpite kiangah. Tua Khazih pen lutang a cih ciangah hih sampona pen a gen hi lo, a makai, hong ukpa gen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A lutang gen hi mawk le tua le Jesu pen mitmaw hi lo ve. Jesu pen hih khempeuh a nei a ukpa gen ahi ve. Tua pen bang i lungsim tawh kibang maw taw. I lungsim tawh kibang ahi ve. I lungsim in ah en nop le en, en nop kei le bang ci, i muh hang ki-en lo ahi ve. Ahi a leh tua hi ciangah hong ukpa ahi, i lungsim tawh kibang ahi Jesu i lutang pen in ah a muh nop kei le ama muh nop lohte en lo ding hi hang. Amen. Khangnote, video khawng na nu le pa'n theih lo, u le naute, lawm le gualte'n theih lo cih ta, a hoih lote en en lo ding cihna hi. Khazih in deih lo hi. Amah bang hiam cih leh amah pen ei adingin lutangpi hi. I kampau zong Topa pau nop lote suaksuaksak lo ding hi hang. Amen. Amen. Nakpi cite Topa Kha Siangtho hong lawng ta hen. Amen. Amen. Ding gen nuam lua ing, sim phot ni. A neu 14 sim ni. Pumpi in na khat bek nei loin nam tampi tak a nei hi. A neu 15na, khe in kei khut hi lo ka hih manin pumpi tawh ka kizom kei hi a cih mawk hangin pumpi na khat ahihna a bei hi tuan lo hi. Ahi a leh mit in kei khut hi lo ka hih takteh kei tawh kisai kei, kizom kei ngei ci, kingah lo. A nuai a sim suksuk dih ni, a tawp dong, a hoih tai ka cih dong sim suk dih ei. A neu 16 pan. Bil in kei mit hi lo ka hih manin pumpi tawh ka kizom kei hi a cih mawk hangin pumpi na ahihna a bei hi tuan lo hi. Pumpi khempeuh mit suak khin leh bang tawh khua za ding ahi hiam? Pumpi khempeuh bil suak khin leh bang tawh a gimnam thei ding ahi hiam? Ahi zongin tua i neih bang tektekin Pasian in ama deih bangin pumpi na a tuamtuam a hong bawlsak hi. A vekpi-in pumpi na nam khat bek hi khin leh a pumpi ding koi-ah om nawn ding ahi hiam? Ahi zongin tua i neih bangin pumpi khat bek om a, na tampi a nei hi. Kawlphot ni. Khazih pen koi mun lianah na lungsim koi om cih leh a kitheih loh mah bangin, hih pawlpi pen Khazih pumpi ahi mah bangin Khazih koi om hia ci kilawng thei lo a, ahi zong amah pen a ukpa hi. Amah pen i lutang, amah thuthu hi. Mission i sem ding zongin ama gen banga i sep kul hi. Ei utdan a i sep leh i tun nading ciang khat kitung a, ama hong gen bangin sep leh ama deihna ciang kitung hi. Million 20 i mat nadingin ei deihdanin kipai thei lo a, Topa deihdan bekin kipai thei hi. Amen. Amen. Pawlpi a diakdiakin Hosanna pawlpi pen mi dem ding pawlpi hi lo hi cih tua hong gen nuam ing. Ko music tumte siam zaw cih bang mi kiang kiphat nading om lo hi. Ko lasate, ko laphuakte siam zaw cih bang kiphat nading om lo. Hih mun pen Pasian nasepna hi lel ahih manin kiniamkhiat takin Topa sawl i sep ding. Tua kawmkalah a siam, i siam tawpin Pasian phat ding hang a, i siam tawp, i theih tawpin music tum ding hang a, i theih tawp, i thatang khempeuh tawh kisukin Topa phat ding hi hang. Tua pen Topa deihna hi. Halleluiah. Tua ahih manin kua hiam khat in dong ngei, bang hang lighting khawng hih zuahzuah lo na uh hiam? A lighting a thupi lo hi. A thupi lungsim hi. Kei bang tang sehsa ding, vak sehsa, pak sitset ding, tua sungah Pasian a phat nuam hi. Amen. Khua ngei ngai kei khawng phat nuam hi lo. Pak sitset ding, ei zong siang sitset ding, i maitangte mah tui dikdek ding a kimu maw. Amen. Hale, tua zah dong Pasian a phat nuam kai ve. Pasian pen siangtho maw, tua dena khangnote sak bang siangtho, siangtho, siangtho hi. Amen. Khai leh guai, mit in kei nak hi keng ci leh bang ci ding? A photphot in pawlpi mite in i mun i theih ding thupi hi. Nak pen kawng nuaisiah a om leh baih lo ding hi. Na ngaihsun dih vek va. I nak Topa in i kawng nuai lam khat ah na koih leh bang ci ding? Sia Suan, a baih dia? Baih lo ding. Nak pen a om nading munah a om takte bang ci? Senpi bek. Tua hi kei leh kawng nuai ah na koih leh bang ci ding? Hih nuaisiah na koih leh bang ci ding? Senpi lo ding hi. Kua na ua le, kua na ua le cici pong ni ang. A yak ei khinkhian zawngin amah tawh kheng den, mi tawh kheng ko ci dan a maw. Tunin i munah a om kei leh a man hi ta. Kua na ua le, kua na ua cici pong ei khinkhian. Kha Siangtho lawng ta hen. Na mun man ding Topa Kha Siangtho hong puak ta hen. Tun kiteelna hong om dia ve pawlpi upa i zong inah, mission makai, ei zong numei makaite, mawtaw, khangno makaite, i kiteel thungen makaite, kiteel tak ciang ut keng cih bang om thei lo. Hong kiteel le sem lel ding. A siam pen hong kiteel zong hi tuan lo dia ve taktak a maw. Hong kiteel le na tu khiukheu sem dih lel. A hiang na muan ding pen Pasian ahi ve. Keng kiteel taite van khop mang ning ci dan nang thui nang, nang tua dan nang kiteel hi lo. Nang na van gawp le Topan a pawlpi van gawp a ciang nang nong van gawp dih ve man. Tape i mipi sungah kitheih loh mana lauhuai. I mazan lohna, i daupai lohna, bang lo khat peuhpeuh i hih takteh i tangtun lohna pen tua hi ve. En i lungsim i puak khempeuh pudung padang sa den hi lo. Topa zahtakna tawh na khempeuh kisem ahi ve. Amen. Pasian kihta dih hi hang. Amen. Tua manin mit inah kei pa keng ei ci leh a gil a vah dia. An hai ding kam om kei leh a gil a vah dia. Gilvah kei leh bangci an ni thum i tan zong pawlkhatte khua mu nawn lo viang mate. Ka mit mang kei ci lumlum mawk hi viang. Takpi e. A tua pen bang hiah kamah a ne om lo hi mawk a ci a mit in zong khua mu nawn bang hang tha om lo. Mit in zong kiphatsak nading om lo. Kei khua mu kai ta kei ken en kei leng tuk mang ni uh teh ci mawkmawk ken. An hai pen in hai kei le bangci amah zong tha nei lo dih ci mu tuan lo dih mawk ahi ve. I vekpi a tua dan dih a Topan koih ahi ve. Upa teng bek a lian luasak kei un. Mission makai teng bek a lian luasak kei un. Sia teng khawng a lian luasak kei un. Pasian muhna kuamah thei lo khat zong a lian pen hi thei hi. Kigen thei lo. Thawngkim hi tengah awtot pongmawk kha thawngkim sang a lian zaw bang zaw om ci kithei lo Pasian mai-ah. Topan hong koihna ciang bek a ki-om lingliang. Amen. Amen. Nakpi cite Topan telsak ta hen. Halleluiah. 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 Sagih vei ci phawphawt dih ni kha ni thum. Halleluiah. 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 Amen. Bil in ken khua za kei leng mi nong sap ciang zong za lo ding na hi ta, koimah bangmah thei lo ding hi teh ci ding. Ci thei manteh a hiang. Tua bil khua zak nading zong maw, cidam kul ahi ve. Nek le dawn a limtak a piak a om kul, vitamin a neih kul ahi ve. Tha nei kei leng bangci i bil a cingci ham hi ven maw? Lum lulu, mi a kigengen lum lulu, a hang pen bang? Tha nei lo, vitamin om lo cihna hi ve. Tua ahih man bil zong kiphatsak nading om lo hi. Tunin Pasian awzate zong na kiphatsak nading om tuan lo. Topan la nangawn a hopih ve. Ganhing nangawn a hopih pan mi khempeuh hopih thei cih thei lecin hoih a ve. Amen. Khat veivei pen Topa hong hopih dan pen kei bang thuliante beng hopih hi ziau. Dai len buk pai ding khawng zun suak le suak lo cih khawng hopih lo. Hih gamah bang piang ding, minam sungah bang piang ding, mailamah bang piang ding cih hong hopih inah, hong hopih ciang pen kei hong hopihna mana piang hi lo. I theih ding uh ah Pasian in kei hong hopih mana a piang hi lo ei aw. A pian ding pen hong theisak hi leh kei tawh bangmah kisai lo. Thei kha ka ciah ka lungdam hi ziau. Hong theisak nuam kei ama thu hi lel. Pawlkhatte Pasian hopihna khat vei nih vei za leh hi laulau se ve. Pawlpi sung khawng tua dan kingah lo maw? Hong kizung kawk pah ding hi. Hi e takpi. Na khempeuh pen kiniamkhiat takah Pasian na semkhawm ding hi hang. Amen. I hong mawhsak nai lo, kiniamkhiat a Pasian na semkhawm ni a ci hi hang. Halleluiah. Pawlkhatte leuleu pen hih tengah a nuai-ah simsuk lehang, a neu 27na, 28na khawng sim lehang, Pasian in pilna, thuhilhsiamna, lai pilna, lai theihna, tua takte bangci na lamdang bawl theihna, cina damsak theihna, a tuamtuam om ei maw? Tuate khempeuh Topan hong pia hi ve. I zat theih loh pek hin hong pia hi ve. Tu mahmah zong Kha Siangtho tawh kidimte hi ve. Ahi hang Kha Siangtho pen tang maw tang lo? Tangsak lo hi cia tang lo ahi ve. Mah nunnem mahmah, a tat nop mahmah hang ei ut kei pawh leh tang lo. Khauh mahmah napi in tang lo hi ve. Tunin tua a khauh mahmah pen tangsak thei lecin na lamdang tampi na inn sungah piang ding hi. Na van haksa, na haksa tampi tak, na van gik tampi tak pen hong dawn tuam ding hi. Amen. Tua ahih manin hih upate ahi zongin ah, mission makaite, WM makaite, thungen makaite, worship makaite, diakdiakin media a lente, thungen makaite, ken thu ngen kei leng pawlpi hih ciang tung kenteh cih pen na kam pan na pusuahsak loh ding thupi hi. Pastor teng zong, ken sia sem kei leng hih ciang tung kenteh cih pen i kam pan a pusuah loh ding thupi a, zong i ngaihsut loh ding thupi hi. Amen. Tua siamna, music tum siamnate zong ken tum kei leng bangmah man kenteh hih pawlpi na cih na ngaihsut bekbek zong hoih lo khin, ngaihsun lo ding hi teh. Topan bangmah tum lo a, a gingsak thei Pasian hi. Gamlak pai ve vua, ging ziahziah hi lo maw? Kua tum ahi a? Kuaman tum lopi hi. Luiluangte ging ziahziah. Singkungte ging ziahziah. Kuan tum ahi a? Tum lo. Huih a nung hi le Topan leitung bup a ging ziahziah a koih ahi ve. Tua lakah nang hoihtakah Pasian phatna na tumkhak, Topa tung lungdam in. Amen. Tuate i awte zong, kei ka aw hoih deuh ci seh lo dih uh teh. Aw hoih lote zong aw ngaih zaw thei lai hi. Aya, hi mah maw taw. Aw hoih lote zong aw ngaih zaw lai. Tua in Pasian phatna pen kiniamkhiat takah phat ding hanga i siam pen, i hat penna, i thatangte suk ding hang, i siamnate suk ding, i hoihnate suk ding. Pasian a dinga biakpiakna lui ngiat ding. Tua ciangin i Topa lungdam pan hi. Tu-in ah upate bek in ah makai sem thei ei cih leh amau kiphasak kha ding hi. A taktak i makaipi pen Jesu hi. Jesu nuai-ah amau upate in hong sep kul hi. Tua i cih takte koici sep ding ei a? Jesu zahtakna, kihtakna le itna tawh sep kul hi ta hi. Jesu in a pawlpi bangci it, tua dan itna tawh sep kul hi pawlpi upate in. Jesu in a pawlpi a ding deihsak maw deihsak lo, tua tawh kituak a a sep kul hi ta hi ve. Aana lah nai lo ka cihna hi aw i teng. Mission makaite tung tua bangmah. Pawlpi vai khat i hawm takte ko missionte tawh kisai kei ci bang, no pawlpi mi na hi ve ua, no tawh kisai hi ve tua pen. I tel loh man ahi ve tua. I ngaihsut theih loh man ahi ve. Pasian mai kisik kik kul hi. Music tumte zong, worship teamte zong, ko tua sagawhna, ko tua bang kisai, ko tengah lamakai ding kisai lo. Pawlpi bup i cihte pawlpi mi na hihna le kisai hi. No na makai huang kong sakpih kei leng no zong nuamsa tuan lo dih ve uh cin. Hi lo maw? Hei, a nuai-ate zong awng lalai i gawlpuak kham dek liangah i ot tak ciangah no zong nuam a sa pan e. Lawmte tha ngai cia tha ngah pan hi ve uh cin. Kei bang music ka tum lai, pawlkhatte mi tam le thugen khawng zong mi tam le pawlkhatte nervous ahi ve. Ken mi tam tektek nuamsa tektek. Music tum le zong mi tam tektek nuamsa tektek. A siam tam le zong nuamsa zaw lai ka ve music tum. Halleluiah. Kisiam zaw lai ki bangmah hang. Kidawm hi ciam maw? Kisiam zaw lai. A siam om mel kei bangmah thei mel kei le khi zong kikhek nuam lo lele tumtum lele thei kei na om cia kici lel maw? Aya tum dek a tom le pen kingah khen cia hite nong thei in cia kici lian e. Tunin ka gen nop pen bang hiam cih leh i panmun takah citak takah pang ding hanga ahi zong kiniamkhia takin sem ding hiam? Amen. Khamangthang mat nading pen maw, kiphatsakna tawh kiman thei lo ding hi. Kiniamkhiat takin Pasian maipha zong inah Kha Siangtho in hong tonpih kei leh mi lungsim khat khek ding gen thadah ei lungsim zong khek zawh lopi. Tua hi ciang Kha Siangtho kisam hi hang. Topa Kha mah in hong paipih kul hi. Ei mahmah kiniamkhiatin Kha Siangtho mai-ah Topa Kha Siangtho hong tonpih in. Mai kum a kipan pawlpi upa ding ten zong Topa Kha Siangtho makaihna bangah i pai kul ta hi. Mission makai teng zong Topa Kha Siangtho makaihna bang i pai kul a, sia teng zong Topa Kha Siangtho makaihna bang i pai kul hi. Online khawng mite in bang gen hiam, bang ci hiam ci lo, Topa in bang deih hiam ci ngaihsutna tawh i pai kul hi. A kammal hi zah tam lua kisah mal maw? A hiang simsim leng tawm mahmah maw? Amen. I sim ma tam mahmah, simsim leng tawm mahmah. Tua ahih manin hih tengah i zat theih ding tampi tak om ahih manin hih tawh pai dih hiang. Amen. No na za kha uh hiam? Pawlpi cih pen limpha takah i ki-ukah i kimakaih kei leh, nungzuite hun lai-in Turkey gam pen tapidaw gam hi. Tun Muslim gam suak hi. Ngaihsun ni bia ua. Tukum 2025, 2025 kum, tukum sung USA gamah biakinn kikhak pen 15,000 val pha ci hi. Ngaihsun ni ve ua, biakinn. Pawlpi biakinn kikhak pen USA gamah tukum sung bekbek 15,000 val ci. Nup kei Google in search leute. Tua leh koi tengah tung mang tuate? A mi om nawn lo. Zuak ding la kingal, ban a kia pai ve. Tua hi ciah biakinn lei nading ban khawngah haksa i cih pen, no lawp ngeingai pongmawk in na lei khit takteh taikhia ngeingai no ciangah ko biakinn ka zat nading om lo ci banten maw? I lawp laitak a bei hi he uh kei ve tapidawte maw? Takkheh cinah a ngap vive. A hiangah lei khit takteh kum khat kum nih a pai khitte bang ci, dual pianin pai inah taikhia ngeingai. Tua hi ciah biakinn pen banten a zat nading thei lo. Inn ah la kuamah om ni, hih bangah inn ah hong zangsak leu ci kei bang kam na dan thei lo kai ve. Vakvak kei dih a sungah maw? Tua hi ciangah USA gamah tukum bekbekin pawlpi 15,000 val kikhak ci. Jesu in zong ci, kong pai kuan takteh thu um mi ka mu lai diam ci. Tua thu um mi cihte pen, aw, hi mai, man mai a cite gen hi lo hi. A tawp dong Jesu a sihpih ngam a om tiltelte gen ahi ve. Tua pen hamsa mahmah ding hi ci mawk hi. Ni khat ni takteh Muslim gam hong suak mel kithei lo. Ei bang khangno lai ci maw? Jesu hong pai pak, hong pai ding bel lawp mahmah hang. Sawt loin zong pai ding i upna hi. Ahi zong hong pai pak kei leh bang ci? Hih gam zong Muslim gam hong suak ding a, tua takteh buai mahmah ding hi hang. Tun zong Europe gam teng bang ci, Muslim tenah luan mu mang ta. England khawng bangah amah a ututna thu ngen thei, tapidawte ututna thu ngen thei nawn lo. Vanleng kuanthak kilam le bang ci, Muslim tenah thunget nading khan uh ngen, thunget nading khan kibawlsak, tapidaw ta om lo. Vanleng kuan khempeuh ah Muslim te mau a ding nei ngiat. A hangin bang, Topa in thu zong ngen ngei kei uh ci a khan kisam keng ci zong hi thei. Tua pen thunget i hahkat kul hi. A thei lo Pasian nangawn uh, a nungta lo Pasianpi khat, dawi lamlahnapi khat a biak kei nangawn uh, ni khatin tamveipi bia mawk uh hi. Thu ngen mawk uh hi. En a nungta Pasian thei napi hangin bia nuam lo, thu ngen nuam lo, kiho nuam lo hiam? A khiatna bang hi mawk hiam? I tu i tate khangah tua pen lauhuai mahmah. Tuni a kipaninah thunget zong hahkat ding hangah, Lai Siangtho sim zong hahkat ding hiam? Amen. Amen. Nakpi cite Kha Siangtho hong hahkatsak ta hen. Hong sim zosak hen. Thu ngen zosak ta hen. Korea siate inah a gen uh takteh, USA gam khawng pawlpi lianpipi om ahi ve. A hiang tuate khawng conference khawng a pai uh takteh USA gamah, Korea thungetna mual a paipih leng minit 5 val khan lo ci ve, USA gamah Pasian nasemte. A thu pen a thei a thei uh ci ve. A hiang thunget minit 5 val khan lo. Khukdin le minit 5 khit ciang ding to, hala la la, a ba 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 ba, a ba ba ci pai kawikawi ci. A hiang Korea te pen bang ci, nai 6 maw, ni 3 maw, khukdin, khukdin cip. A khe nangawn uh hikin bangmah phawk nawn lo ci maw? Tua zah donga min Pasian lunggulh takteh, Korea pen khanglo mahmah i ci hang, za ah 40 khawng bek hi lai ve tapidaw. Tua zah donga a nget nangawn uh tua zah bek ahi aw. Tuni en ngen se lo, i tate khanlawh nading kha ut pong maw? Innkuan sungah lamdang piangpiang gawp ding ut pong maw, bangci mawk ding? Dahpakhuang khat kisam zaw hi teh thunget sang. Khangluite dahpakhuang maw? Ka innkuan sung khanglo peng. Tho ngeingai, lam ngeingai. A tua dan i kei ngah lo ding hiang. Topa pen amah a maizongte bek Topa in a maipha musak hi. Amen. Amen. Tuni-in Jesu i pumpite i takteh, nang khe hi teh, nang khut hi teh, nang mit hi teh, nang bil hi teh, nak hi teh, kam hi teh, kei tawh kisai keng ci om lo a, i vekpi in kisai a, tua sungah eiteng pen Jesu hong sawlna ahi nungzui suahsak ding mi khempeuh nang le kei in tavuan nei hiam? Mite in bangbang a gen zongin nungzui suahsak ding tavuan a nei hiam? Amen. Mark a lian 16na sung bang ci, leitung mun tuamtuam ah pai unla lungdamna thu, Jesu hong gupkhiatna thu gen un. Mate sungah Matthew in ah nungzuipa in ah 28na sungah, note pai unla mite khempeuh ka nungzui suaksak un ci, nungzui suaksak ding hi. Nungzui khit takteh bang ci, Kong gen thu khempeuh a zuih nadingun ci ngiat. Jesu gen khempeuh zuih nading ci. Tunin ei lai-in zong a sanin ki-at ta ahih manin ah a sana kian thei ta hi. Jesu kammal khempeuh. Tua ahih manin tua khempeuh Kha Siangtho in hong zui zosak ding hi ci upna tawh zuih sawm in. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nang le kei in Jesu pumpi i hih leh Jesu in bang ante duh hiam i ngaihsut kul hi. Na kam sungah na koih ante, muam theihte, nek theihte Jesu in a duh mah hiam? Pawlkhat bel duh loh pipi a i nek khawng maw, Pasian kammal pen duh loh pipi a i nek khawng, hamsa sa pipi a i nek khawng pen cidamna i zaw kha sungah maw. Ko Isaac pen dam lo ai cia nungai tengah 911 samin antan thung et lai. A siavuannu ka gen uh leh zatui khat hong pia inah an ne khial ai cia maw. Zatui khat hong pian tawh pen ko naupang Isaac pen zatui duh lo ai cia a nu kia zatui ngen e. Zatui bung mu leh kawk hi nang pia in cinah a nun Tylenol khong pia zel e maw. Limsa. A yang tua siavuannu hong piak zatui pen ko zong thei lo. Isaac a nekta pen limsa lo, chuchen zong kei e. Hih pa bangci le zatui duh mahmah bangci ni a ci, a nu bang tai lala kei. Nang pa bangci ni a zatui duh lo ni a, ngenngen lo ni a ci. A yang tua zatui nekta pen chuchen bung zong kei e. Kei zong ni khat a nun ciamsin aw bangci hiam ci. Ka lei ang koih khat ci ta kha. Mang thei lo tua kha pen, tua naupang duh mawk ding maw. Khat ci ta kha e. Hih pen siavuannu hong pia khial hi dih vaw, naupang a ding zah ta kha om lo dih vaw cin. Ka gen nopna ah a kha thang tun amah pen a na sei chawng sung teng dam mawk ahi ve. Pasian kammal i gen takte khamante ahi zongin cidamna i kha sungah. Ahi zongin a lim nono hih pan hong kipia leh thakhat thu in bel na tha khauh vat mante. Ahi zong sikhum zunkhum tawh tuk kik ding hi teh. Tua ahih manin a khauh theithei hong kipia a na damna dia kideih hi. Ahi zongin ah tunin kong gen nop in ah bang hiam cih leh a kha zong kipia ding a, a khum zong kipia ding hi. A balance dingin Topa Lai Siangtho hong pia hi. Tunin a khum bekbek kipiate pen thau mang ding a, natna nei ding a. Ahi zongin ah a kha bekbek pia leng zong a sawtnate duh nawn lo ding a, lauhuai takte maw. A kha zong kipia zel ding a, a khum zong kipia zel ding hi hang. Khai le pum tungnate pai kik ni. Kong gen nop pen tam lo mahmah ahih ciangin hong zom zauzau thei lo hi ngei. Na mit in ah mitsi cipin bangmah en kei ning ei ci leteh, na khut le na kam, na bilten khua za napi, na kam in na ne thei napi, na nak in gimnam za thei napi, na khe pai thei napi kituk ding hi. Tua ahih manin mit tawh a kibang ahi Pasian kammal theihtheihna pulpit panin hong kigen tak ciang na la un. Na tuk loh nading kigen hi. Nihna ah bil pen Pasian aw zak theihna hi a, Pasian thugente, tun gentehna pawlkhatte in Lai Siangtho sim leng Pasian hopihna hi ci. Man khin lo hi. I sim laitak hopih om mah, ahi zong Lai Siangtho tampi tak na sim leteh, gentehna in ah, Late nambat 23. Topa in tuu bang keng cing pai a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lo nona keng paipih a, tui kiangah keng paipih. Tua dan a i simte pen thakhat thu ah Topa hopih nai lo. Ahi zong haksat gentheihna khat, cihmawhna khat na tuah takteh tua kammal tawh Topa in hopih kik hi. Amen. Amen. Tua ahih manin zakna bil i cih tak ciangin sim ding zong na kisam hi mawk hi. Na sim kei leh kiza thei lo hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Lai Siangtho sim zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Lai Siangtho i sim takteh bang ci, i zakna hi Pasian kammal i sim takteh i zakna bil in Pasian aw za thei pan hi. I nak, nak in na khempeuh dik kawikawi, mi nung tengah pai kawikawi a dik ding a nak kipia hi lo hi. Na omna panin bang nam hiam cih na theih nading hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei pen en nak pen mi a teng nang na namtui a, na perfume a koi nam hia, dik kawikawi tawh pen a taktak a tua ding hi lo. Nang kiangah bang, hih nak pen mi gimzak nang hi lo in a taktak nang namtui maw namtui lo maw nang za masa na hi ve. Nang kisil kei lo uih thuthut pen mi khawngah za kei cih bang hi thei lo. Tuni-in tua nak pen bang tawh kibang hiam cih leh nang le nang kitel theih kikna tawh kisai hi. Halleluiah. Amen. Thawngkim pen A gimnam namtui maw namtui lo, a hoih le hoih lo pen ka theih nading pen keimah tawh kisai hi. Mi in bel hong thei baih lua maw? Mi namsia le namtui pen kithei baih lua. Ahi hang ei pen kithei hak mahmah hi. Tua hangah khangluite in zawng in amah tawh kheng thei lo, mi tawh kheng ko ci. Ei a kimu thei mahmah lo. Tunin ei a mu masa dih hiang. Halleluiah. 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 Ei a gimnam za masa dih hiang. Na kam a na muamte na za hia gim? Na nek gim na za hia? Za. Tunin a hoih gimnamte a ne dingin Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Amen. Nakpi in amen ci un. Amen. Halleluiah. Khai le kam. Ut bangbangin pau lo dih hiang. Halleluiah. Ei pauna hangin ah kammal khat kammal nih a pusuakna hangin mi tampi tak na heh in mi tampi tak na khasia hi. Tua ahih manin tuhun ciang bel kammal i zang nawn kei in ah khut pan kizang maw, i kam a i gen nop khempeuh khut pan kizang mek zalzal maw taw. Laimal suah. Tua zong hoih khin khol lo, tua ahih manin kidawm dih hiang. Topa Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. Tunin khut. Khut tang zang lo ding Topa thupha pia ta hen. Na hoih tampi khut in sem thei a, a sia tampi bawl thei hi. Tunin Pasian khut hi na hih khinkhian leh na hoih tampi zong bawl thei ding cin a, a sia tampi zong bawl thei ding teh. Na kidop ngai hi. Amen. Khe. Pasian a dinga khe na hih leh, Khazih a dinga khe na hih leh, Topa deihna tung ding Topa thupha pia ta hen. Pasian deih lohna paipai ding Topan hong kem ngiat dinga, Topan tungsak lo ngiat ding hi ci i upna hi. Ahi zong tung lo dingin zong nang zong na kibawl kul hi. Amen. Khangno pawl, tuni-in Pasian biakbuk tun ding hahkat dih hiang. Halleluiah. Topan deih hi. A nuai 25na, tua ahih manin i pumpi nate khat le khat kithutuak lo cih om loin a vekpi-in a kilemkim uh hi. Tuni biakinn nong pai uh takteh na khut uh nong puakhau hia, mangngilh om kei maw? I mit khawng mangngilh om lo. Kam khawng, muk khawng, bil khawng mangngilh om lo maw, tua khe khawng. I vekpi a tunkim. Tua mah bang kikhen thei lo hi ci. A neu 26na, khat in natna ngah leh a vekpi un thuak khawm uh a, khat in pahtakna ngah leh a vekpi un lungdam khawm uh hi. Tuni a dena a masa pena kong gen tua hi. Khat in pahtawina ngah leh i vekpi a pahtawina a kingai hi. Khat in gensiatna a thuak leh i vekpi a gensiatna a thuak hi hang. Tua ahih manin hih munah bang ci, khat a nat leh i vekpi a na hi. I khutme a neu pen, meleng pen, meneu pen, a thupi lo tawh kibatna i sep takteh liam leh, nidangin zong kilawng kha ngei kei ve aw ci hang. Ahi hang hong liam khit takteh na khat pongpong mai leh teh sukham tang hi. A hangin bang, a vekpi a kizang cihna hi khutme teng. Amen. Tunin pawlpi mite in ah hih nu hih pa thupi kei i cih khat zong bang lo khat hong hi leh maw, ei zong a liam mah hi hang ei. Tua ahih manin khat le khat thu kingetsak dih a, khat le khat kihuai dih a, khat le khat kideihsak ngiat dih hi hang. A puk khat om leh phong ding. Amen. Puk ta ci-a tuan zan lo dih hi hang. Amen. Hei, a genthei khat om leh bangci, kihuh ding. Tun kong gen mah bangin a haksatna hong pai ding hi. Bangzah dongin Donald Trump business a siam a ngah lo ding hong ci khin hi. Ka gente nam nih man khin ahih man hong man ding hi. Haksatna hong tung ding a, pawlpi sungah nek le dawn kisam hong om ding hi. A neite in na piak uh kul hi. Amen. Om nading kisam hong om ding a, tuate in na khan uh a on leh na omsak uh hong kul ta ding hi. Ahi zongin thusim om hi tengah, Zomite pen a senpina a kialpi tung leh antang tawh a senpite hi ciang a, amen. Antang pen khan sungah dimtaka koih ding hang a, kuamah gen lo ding, vak hiauhiau ding, bangci ta hiam i lawmte ci-a en ding. Ahi a en hong huan khiankhian ding. Ko antang ip tua zah nei ung cih bang gen seh lo ding vengte kiangah. Amen. Thusim ahi aw kong gen online ah. Amen. Live pana thusim kong gen ahi ve. Zopau a theite bekin tua pen kem ding ahi ve. Amen. Hong tung ding. Tulaitak bang ahi, sakolsan gal kidona khawl ding na sak leh 27 dong khawl lo ding hi. 27 bei man sakol vom hong lut ding a, kial hong tung ding a, sumtang zong kizang thei nawn lo ding a, kham le ngun tawh an kikhek hel ding hi. Tua stock market cihte zong hong kibung mang ding a, a hiang a thak khat zat ding khat digital hong piang ding hi. Tua ciang stock market ahi te na no hi un. A hun om lai hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ciang bang hong piang lai ding, sakol vom kialpi khit takteh sakol eng hong piang ding a, ei lai sakol puang ci-in ah a sei yau maw, green hong piang ding a. Tua pen leitung khantohna tawh kizui in ah na tate tungah sang a kah nop leh ciaptehna kul a, tua ciaptehna hong neihsak uh leh na tate nu le pa ngawlmawh nawn lo ding hi. Tun zong bel ngawlmawh khol lo maw. Tua takteh gal le sa bangin zong mu thei ding hi. Ka ci takpi, gal le sa bang mu thei ding a. Hehna nuamna cih pen amau tawh kisai nawn lo a control khat om ta ding ahi ve. Tua sen hong tun takteh mi teng khempeuh leitung kisia mang ding a, bang tawh kibang hiam cih leh Piancil a lian 6-na sung leitung a kisiat tawh kibang lian ding a, i Topa ni ahih nak leh hong nai lua ta cihna hi. Tunin kigingkhol un, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tua kiginkholh nadingah pawlpi mi cih pen nak thupi mahmah a, kei bang i pawlpi buppi a Goshen nopna, Goshen kuamah om ding hi cih ka thungetna hi. Mite kialpi a tun laitakin Topa'n hong vak ding hi ci-a ka thungetna hi. Tua pen Topa'n hong mawk vak ding lo, pilna hong piak kul hi. Bangci bangin khol ding, miksite tungah pilna la un ci. Tuk om laitak, an tun laitakin khol ding hi hang, pawlpi mite. Pawlpi kumcina kong gen hi. An tun laitakin khol ding hi hang, miksi danin khol. Tuk hong tung leh baih lo ding hi, kizong thei nawn lo ding hi. Tua ahih man tua na neih laitak mawk zat kha ken na. Mawk nek kha ken, Topa'n a hun ding hong gen khin ahi aw. Tua ni takteh buai kha ding hi hang. Tu laitakin Zomite kuamah hong um khat zong, sia pawlkhatte bang hong gensia lai hi. Lai hong khakin nakpi-in hong ko lai hi. Koi-ah na sin hiam hong ci hi. Sin tawh kingah thu ahi takin mi khempeuh a thei kei ci ka hi ve. Halleluiah. Pasian kammal sim a Topa genna tawh kizui-in kigen hi. Pawlpi cih pen thupi a, pawlkhatte pawlpi pen vantung tun kei ci, nak man loh lua hi. Hosea ah pawlpi in vantung tun dingah pawlpi a kiphut hi. Amen. Amen. Hih sungah peuhmah vantungah pelem lo a pai ding ci-a thu a kigen ahi ve. Halleluiah. Pasian kammal a man a kigen set hi. Nop le nop loh bel thei keng, a man a kigen hi. Halleluiah. Tua ahih manin hong tun ni ciang buai ding, hong tun ma-in kigingkhol ni cih tua hong gen nuam ing. Halleluiah. Kum 8 ciang Topa in hong tonpih a, kum 2 ai ding Topa in ah pawlpi paidan ding. Mai kum takteh multiply maw taw, multiplication. Tua tawh hong hopih in ah 2026 khantoh pun hun ci-in ah tua pen bang pung ding hiam cih a mi zong bel pung mah ni e. Pawlpi lianpi zong pha ding ci-in ah a gen hi lo hi. Kei gen nop pen khamangthang tampi man ding. Nungzuite multi maw, multiply, amaute multi a phak uh pen bang ci. Tu laitak ei mi sa mega church cih lang ven maw. A taktak mega pen pawlpi min hi lo ve. Mite in lian luai ciang Lakewood khawng mega a ci e. Mangpau maw, mah tamzaw thei ding. Mega pen pawlpi min hi lo. A hiang kikoih ngeingai maw Kawlgam ah. A sia gen hi lo. A hiang i gen nop pen multiply maw. Khantoh, bangci khantoh ding. Khamangthang a million, a million a mat nading mai kum pan kipan ding. Amen. Ahi zongin tua pen Topa in ah a kum kikte 27 pen i kum 10 cin ahih man Topa Jubilee kum ci ding hi uh teh ci ngiat hi. Tua khit ciangin na lamdang tampi piang ding ahih manin tua ban Topa in hong gen lo hi. Tua ahih manin na hun nai ta hi. Amen. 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 Mite a ut bangbangin om kha manteh pawlpite aw, hehpihna tawh ut bangbangin om nawn kei un. Inn ah lumlum nawn kei un la, biakinn ah hong pai-in lum un. Kong siang gen. Inn ah TV en en nawn kei un la, biakinn ah pai-in thu ngen, Lai Siangtho sim ni. Mate a lian 25-na ah nungak siangtho 10 ci ahi aw. Pawlpi mite. Tua pen a pawlpite a gen ahi Jesu in. A pawlpi sungah nungak siangtho nga om a, nungak pil nga om a, nungak a hai nga om hi ci. Tua pen a vekpi in nungak siangtho 10 ahi aw. Thu um mi, gup ngah mi 10 a gen ahi. Tua ahih manin tunin kha tawh pilvang ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho tawh kitat lo ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin hih mun hih mual ah zual ngiat ding hang a, kong gengen mah bangin Ut keng ci kei un, a hun tunte buai dih hiang. Tua ahih manin 4000 thugen nong cih khak uh leh khial dih uh teh. Pasian kiang pan hong pai kha thu hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian kiangah hahkat takin thungen ni hang a, hauh ding bel Topan sunkal zankal ah hausak thei. Pil ding zong sunkal zankal ah kipil thei. Ahi zongin sunkal zankal a a kilumlet leitung pen na do zawh nadingin Topa kisam hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in i pawlpi pen koici pai ding hiam cih hi lo zaw in ah, i pawlpi pen Topa nungzui a i pai kul hi. Zeisun thuak un a cih leh i thuak kul a, hau un a cih leh i hauh kul a, pil un a cih leh i pil kul hi. Nuamsa un a cih leh nuamsak kul hi. A cih dandan a i nuntak kul hi. Tua ahih manin i pawlpi in Zeisu nung i zuih kul hi. Zeisu bek i cih kul hi, i let kul hi. Laisak ciang i mitsuat kul hi. Pasian i phat ciang i suat kul a, na i sep ciang Zeisu bek i mitsuat kul hi. Topan ka nasep deih hiam? Tua ahih mana nasep hoih lo sem kei un ci kong gengen tua hi. Kanza bawl a sum na ngahte uh biakinn hong paipih kei un ci a hong gen kik hi ing tun. Sum hoih lo mi a na guksakte hong paipih kei un sawma khat. Topan deih lo hi. Numei kizuak sawma khatte uh Topan deih lo hi. Ui kizuak sawma khat zong Topan deih lo hi aw, Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin sum namtui Pasian hong piak na thatang tawh na thalawh, mi na khem lohte bek Topan sawma khat hong paipih un ci. Tuate bek ama ai ve. Halleluiah. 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 I pawlpi zawn hauh tawh kisai lo hi. Hih biakinn i pia zo kei a, banten a la phial zonga na thuman ding thupi hi. Amen. Amen. Na cihtak ding thupi hi. Tua mana nungzuite thugen khempeuh ka simsim ka ettet takteh Jesu nungzui thupi sa pen uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i panmun mit na hileh mit munah om inla, nak na hileh nak munah om inla, khut na hileh khut munah om in, khe na hileh khe munah om inla, kam na hileh kam munah om in. Na omna mun mansak in. Halleluiah. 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 I mun man teng Topa in hong puak ngiat ta hen. A tawpna ding bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in mi a teel takteh pilna en lo kici ngeingai hi. A pilte zong Topan teel thei hi. A haite bek a teel Pasian lo hi. Amen. Amen. Topa teel nop pen koi pan pai? Lungsim pan hong pai hi. Pawlkhatten Paul pen pil ahih manin Topan zang hi ci ngeingai hi. Paul pil a Topan zang hileh Paul sang a pil zaw amah a sawlte zang zaw lai ding hi. Stephen in ah Sawltak sungah thu gengen in genkhial ahih manin siampite mai-ah kipuakin tangthu kigensakin i pu Abraham-te, Isaac-te, Jacob-te a sihna uh tua bang tua bang ci genkhial ahi aw. Genkhial a Lai Siangtho sim lete genkhial, tangthu genkhial ahih manin siampite in bang ci? Deng o ci. A cih takteh Paul in bang ci? Okay. A mite sawl a dengsak. Tua hileh Paul pen a pil pen maw? Hi lo. Paul tungah mipil tampi tak om. Bang hang Paul zang hiam? Hi ta hi ve. Paul pen Pasian a dingah a let khat cih takah a let nambat khat hi. Thuciam Lui a len tiltel a sihpih ngampa hi. A up khat pen khah lo hi. Tuni hong tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Up khat khah lo ding hong tiltel ding hi hang. Jesu bek hi ci tiltel ding. Amen. Tua ciangin Paul pen nihna bang hang Pasian in sam? Mi thatthat, mi bawlsiasia ahih manin tapidawte lau-in Paul khut sung pan, Paul i bawlsiatna pan hong kipelhsak in ci thungen mi tam lua ahih manin Topa in Paul that loin Paul khel hi lel hi. A pil man hi tuan lo. A theihna zong manteh, a hiang a lungsim takpi tawh Pasian kammal a muhsa, a theihna hi lo hi lo hi maw? A muhsa khempeuh um ahih manah gamta hi. A khial pah hi lo hi. Ahi zongin a khial khit takteh bang ci? Pasian Kha Siangtho lamlahna bangin si ngam mawk hi. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen nungzuite zong pil mana a sap kuamah om lo ding. A hai manin a sap zong kuamah om lo ding hi. A sap taktak pen koici sap hi a? Peter-te nga khat zong man ta kei leh zan khuavak ngen a khuhte hi. Citak cihna hi. Pawlpi sungah na cihtak leh Topan hong zat loh phamawh hi. Amen. Amen. Khuakhal aktui khak dana dawk kiaukiau ci dan hi leng zang thei lo ding hi. Ei pen khatvei nihvei dawk kiau in a hianga nasia taka Topan zang ding ci ut se hi hang hi lo, tua dan lo. Nisima dawk den ding, kiap den ding. Amen. Amen. Tua hi ve, siahdongpa te khawng bang hang sam? Min cil phihphih taleh a tut ngeina tu sum mah khonkhon lel hi. Kikoko taleh awlmawh tuan lo. Tua dinga cihtakna a neite Topan sam ding hi. Jesu in mi a sap takte a pil man zong hi kei, a hai man zong hi kei, a hauh man a zawn man hi lo. Lungsim en Pasian ahih man a citakte sam ahih man tuni a kipat cihtak sawm ding hi hang. Hih pawlpi a ding cihtak sawm in. Ka cihtakte hih pawlpi in nang thupha hong pia ding ci lo. Hih pawlpi a ki-ap veve khat pen, na min na koih veve khat pen hong citak in. Amen. Sumpi ah, sawma khat ah, piakkhiatna, citpiakna ah, thatang ngaltang ah, thungetna ah, Pasian min phatna ah, biakinn tunna ah hong citak in. Topa in hong zang pelmawh ding hi. I vekpi in Topa in hong zat ding a deih hi hang. Amen. Hih hun nunung a khamangthang million 20 man ding hi hang. Jesu min tawh i pulak hi. Jesu min tawh i pulak hi. Khamangthang million 20 kha i la ngiat hi. Nisuahna, nitumna, leilu leitaw, khamangthang million 20 Jesu min tawh i mat ding i la ngiat hi. Amen. Jesu pai ma teitei na sun kal zan kal in Topa in piangsak ding hi. Amen. I kawk pohpoh piangthak zah dong ding ciang upna nei ding hi hang. I lawn pohpoh piangthak zah dong upna nei ding hi hang. Ahi zong tua hong pian theih nadingin Pasian kha tha bek tawh ma ton ding hi hang. I vekpi in dingto ni la. La khat sa ni, Pasian min phatna. Topa tung ki-ap dih ni. Tuni i up ngeinate nusia ni la. A thakin Topa aw, ken nang nong zui nuam ing. Nangmah tawh kinai nuam ing. Nangmah na sem nuam ing ci ni. Kei bang ka ut mahmah pen pawlpi buppi Pasian nasem a mite in hong muh ding a ut hi. Pasian nasem i vekpi a i suah ding mite in a muh ding ut ngiat hi.